kiksoz nou abstenir a fer. Alor, bann zanfan, depi aster la mem, donn zot sa sohbat e mohabat bann Ahle Bayt, ou pou trouve bann zanfan pou bien, bien avanse. San pli tarde, nou pas nou frer Irfan. بسم الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأزواج محمد وأولاد محمد وأصحاب محمد صلى الله عليه وسلم ألف ألف مرة. خطيب الإمام مسجد هذا، Hafiz Salfaraz, bann frer, bann ser, bann zanfan, bann konesans. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, Allah finn donn tawfik ki nou met nou prezans deziem lanwit dan lemwa Muharram, e nou pran enn tipe, nou ekout Hafiz Salfaraz ki ti explik enn tipe konsernan din al-Islam. Avan nou rant dan nou topik, nou pou koz enn tipe se swar lor Amirul Mu'minin, Sayyidina Abu Bakr Siddiq, radiyallahu ta'ala anhu. Avan nou koz lor li, enn soz tre inportan, parey kouma Hafiz Salfaraz finn dir, li inportan pou nou, pou nou reatas nou zanfan avek listwar e lansegnman de din al-Islam. E parmi bann meyer fason ki nou kapav fer sa, kan ena bann program dan masjid, nou amenn nou zanfan dan masjid. Dan soura Din, Allah Azza wa Jalla dir, "Wa annal masajida lillah", ki bann masjid, bann masajid, sa bann plas ki apartenir Allah Azza wa Jalla. Ou bann paran ki pe ekout mwa, ou bann ser ki pe ekout mwa, si ou fer ou zanfan atas limem avek masjid, enn plas kot Allah Azza wa Jalla dir sa plas la pou mwa sa, ou abitie fer dwa, ki, "O Allah, fer mo zanfan vinn enn bon zanfan. O Allah, fer mo zanfan vinn enn hafiz al-Quran. O Allah, protez mo zanfan kont tou bann fleo ki mo pe tande, ladrog, bann problem ki ena, kont Dajjal, bann problem de shaytan." Meyer fason pou ki Allah protez ou zanfan, meyer fason pou ki sa dwa la vinn enn realite, fer ou zanfan gagn enn latasman, enn mohabat avek masjid. Parski Koran kler ladsi, se enn plas kot Allah finn dir se pou li sa plas la. Si enn kelkenn inn atas so zanfan avek masjid, dan leker sa zanfan la ena mohabat pou vinn masjid pou aprann, Allah Azza wa Jalla pou protez sa kalite zanfan la. Donk, inportan, kouma fer mintnan bann zanfan gagn mohabat avek masjid? Otomatikman, namaz. Amenn ou zanfan kan ou pe vinn namaz. E otre soz, kan ena bann program spiritiel de se zanr, kan ena bann program, ou kone enn parol ki nou dir, nou dir ki nou pe fer enn program pou intel, pou intel. Mo fer enn program, mo papa inn mor, mo fer sa program la pou mo papa. Mo panse inn ariv le moman, kwake nou konpran ki nou pe dir, me vi ki ena boukou fitna, inn ariv enn moman pou nou formil fraz la korekteman. Mo bann frer, sa bann majalis ki nou pe fer, nou fer pou Allah. Nou lavi pou Allah. Sak soz ki nou fer, se pou Allah. Me, kelke soz ki ou bizin konpran, fer ou zanfan konpran ki beta, tou seki nou pe fer pou Allah. Nou vinn isi pou Allah, nou pe aprann pou Allah, nou pe lir pou Allah. Me de la mem fason, se swar kan nou pe aprann lavi sa gran personaz ki apel Sayyidina Abu Bakr Siddiq, radiyallahu ta'ala anhu, so kontribision koumsa enorm, nou dir, "O Allah, sa rasanbleman ki nou finn ena, ki finn fer la, se pou ou, ya Allah." Me tou seki nou aprann, tou seki nou pa ti kone ki'nn rant dan nou leker, O Allah, tou bann ayat ki nou tande, tou bann hadith ki nou tande, O Allah, so sawab avoy pou sa gran dimoun ki apel Abu Bakr Siddiq, radiyallahu ta'ala anhu. Ou konpran, le program se pou Allah, pena personn. Wi, dan kontex morisien, dan lalang kreol, ou dir ki ou pe fer enn khatam pou papa ki'nn intiqal. Me alafin, enn selwi ki Allah inn donn li lintelizans, li konpran ki khatam la pa pou so papa sa. Lefe de fer le khatam, se pou Allah, me kan pe fer li, sawab ki gagne la, lerla nou dir, اللهم ارزق بلغ ثواب ما قرأناه، Allah, sawab la, avoy pou mo mama, mo papa. Enn pwin ki nou bizin fer nou bann zenn konpran, parski sinon zot pou gagn anbete. Donk, nou bann program, nou bann majalis, evantielman, li pou Allah, me dan sa bann program ki nou pe fer la, la, nou montre bann zanfan ki dan din al-Islam, ena bann sertenn dimoun, ena bann sertenn personaz ki Allah, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn bon nouvel konsernan zot. Ki zot daraja, zot izzat ki Allah finn done, li boukou gran sa. E se swar, nou koz lor enn parmi sa bann dimoun, Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. O mo bann frer, ki tre souvan nou tande Abu Bakr Siddiq, Abu Bakr Siddiq, Abu Bakr Siddiq. Me so nom, nom ki Allah, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn li, se te pa Abu Bakr Siddiq. Pou fer li vinn sinp akoz nou letan, le nom ki le Profet alayhi salatu wa sallam ti donn li, se Abdullah. Me Abu Bakr Siddiq, kot sorti? Kifer finn gagn sa nom? E kifer, ziska Yawmul Qiyama, mem kan ou debout lor minbar, ou fer khoutba Yawmul Jum'a, kan ou dir, "O Allah, e avoy sawab lor Sayyidina Abu Bakr Siddiq." Kifer mansionn li koumsa? Nou pa, tou le lane, nou pa repet mem soz, ki li finn vini, khilafat, li diriz Leta Islamik, nou aprann bann soz de nouvo. Pourkwa Abu Bakr Siddiq? Le term Siddiq, kot inn sorti? E pourkwa ziska Kiyamat, mouselman rekonet Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu kom Siddiq? Se kwa levennman? Alor nou aprann. Kan Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li proklam limem kom profet e li dir, "O bann Mekwa, o bann abitan de Makka, se swar, mo'nn vwayaze depi Haram Sharif, mo'nn al Baytul Maqdis, e depi Baytul Maqdis, mo'nn vizit lesiel, Jannah, Jahannam." Koni kom Miraj. An kreol, nou dir Miraj. O bann dimoun, alor mo'nn fer tel vwayaz, vwayaz noktirn. Alor bann Quraysh, bann abitan de Haram Sharif, zot inn koumans trouv sa enn kiksoz ki li pa make sense, li pa rant dan latet. Pourkwa? Sa vwayaz la, an elmem la, li pran 45 zour. Li pran plis ki enn mwa e demi pou kit Haram, pou al dan Baytul Maqdis. E Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, dan lespas mem pa enn nwit, dan enn parti de lanwit, mo'nn sorti Makkatul Mukarrama, mo'nn al an Zerizalem, mo'nn al dan Masjidul Aqsa, e depi Masjidul Aqsa, mo'nn vizit lesiel, mo'nn vizit Jannah, mo'nn vizit Jahannam, e mo'nn re-retourne. Se kiksoz ki pa rant dan latet. Alor, dan sa moman la, finalman, li bon pou kone osi, Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, avan ki li vinn mouselman, avan ki li vinn mouselman, labwason alkolik, li pa ti pe konsome. Parski pourkwa? Kiksoz ki petet nou bliye enn tipe, Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu ti enn tre gran biznesmenn. Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu ti enn tre gran biznesmenn. Li ti enn kelkin ki ti ena lelokans, li ti konn koze. Kan bann dimoun dan Makkatul Mukarrama ti dan problem, li bon pou konn li. Sayyidina Abu Bakr, nou koz enn tigit lor so personalite. Li ti 2 an pli tipti ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. So linpak dan Makkatul Mukarrama, kan dimoun ti pe gagn problem, nou dir nou al kot enn ziz, kan dimoun ti dan lanbara. Azordi, nou ena sosiete. Azordi, nou ena bann ed ki vinn depi bann institision. Otrefwa, dan lepase, dan ayyam al-jahiliya, kan bann dimoun dan Makkatul Mukarrama ti dan problem, zot ti pe tap laport de Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Li ti deza zenere, li ti pe ede. Allah ti donn li boukou larzan. E li ti pe fer vwayaz de Makka, li ti al an Siri e dan bann pei avwazinan. Li ti enn tre gran biznesmenn. E vi ki li ti enn biznesmenn, li ti devlop lar de lakominikasion. Li ti kone kouma koze. E li bon pou kone, parmi bann elit, parmi bann dimoun inportan ki ti ena dan Makkatul Mukarrama, Sayyidina Abu Bakr Siddiq, radiyallahu ta'ala, li ti parmi bann latet. Vedir, kan ti ena pou donn konsey, kan ti ena pou ena bann reynion spesial, li ti ladan. Kelkenn doue dintelizans, li ti telman kouraze, e li ti enn kelkenn ki ti bien zenere, li ti ena pitie, e osi, li ti enn kelkenn ki ti servi so lespri. Donk, bann la ti pe vini, ti pe demann konsey avek li. Janab Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe rakonte mintnan, li ena fer sa vwayaz noktirn, bann la vinn avek li, li dir li, "O twa Abu Bakr, o twa ki pros avek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou vinn la pou demann twa enn kiksoz. Parski dan twa ena sazes, dan twa to ena konesans, twa to servi to rezonnman, nou vinn la pou demann twa enn soz." Li dir, "Wi, demande." Li dir, "Ki to panse lor sa bann parol ki to kamarad Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir?" Li ki pa ti kone ki'nn arive, li dir, "Ki li pe dir?" Li dir, li pe dir dan lespas mem pa enn nwit, enn parti de lanwit, li kit Makka, li al dan Zerizalem, li al fer letour Baytul Maqdis. Li priye laba, li fer namaz laba, plis li vwayaze, li al dan lesiel. Li pe rakont sa. Ki to panse lor la, twa? Li dir, "Eski zot tann sa bann parol la sorti direkteman dan labous de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam?" Bann la dir, "Wi, nou tande." Li dir, "Si zot pe konfirm mwa ki sa bann parol la finn sorti dan so labous, mo amenn iman e mo krwar lor seki li pe dir. Mo amenn iman e mo krwar lor seki li pe dir." Allah, Allah, Sayyidina Abu Bakr Siddiq. Ou kone ki Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir? Li dir, "O bann dimoun, o bann sahaba ikram, o bann selwi ki la ki pe ekout mwa, si zot anvi trouv enn kelkenn, si zot anvi trouv enn kelkenn lor ki dife Jahannam finn vinn haram, si zot anvi trouv avek zot lizie lor dounia mem enn kelkenn ki dife Jahannam pa pou kapav brile, get Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu." Pe fini donn bon nouvel ki sa dimoun, Allah finn donn li Jannah. E dayer, parmi bann pros sallallahu alayhi wa sallam, ziska kiyamat, Allah finn donn li sa gran loner ki kan mousilman pou pran ou non, pou mazinn sa evennman ki ou'nn defann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam e ou'nn gagn le tit de As-Siddiq. Sayyidina Abu Bakr Siddiq, 12:57. Mazinn li bien, petet pou sertin parmi nou la, se la premier fwa ki nou pe tann sa. Musnad Imam Ahmad, 1257. Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu. Allah, Allah, Allah. Nou aprann ki lager Badr finn ena 313 mousilman finn lager kont 1000 mekreyan, 1000 solda, n'est-ce pas? Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, li dir, "Mo'nn tann Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, O Ali, o Abu Bakr, kan zot ti pe lager dan lager Badr, eski zot kone ki'nn arive?" "Ki'nn arive, ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam?" Li dir, "Enn, avek enn ant zot de, Jibril al-Amin, sef de bann anz, finn desann, finn ed zot. E avek lot la, Mikail finn desann, finn vini, finn ed li." Finn ena Mikail, Jibrail e mem Izrail dan hadis la fer mansion kot inn temwagn lager la. Ou pe imazinn ou la, ki kalite dimoun nou pe koze, kot sef de bann anz finn desann, finn vinn lor dounia, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Ali, o Abu Bakr, kan zot ti pe lager, eski zot kone kisannla ti ansam avek zot?" Li dir, "Enn ant zot la, Jibril al-Amin ti pe siport zot, ti ansam avek zot." E li dir lot la la, Mikail ti avek deziem la. Allah! Sa se valer sa bann gran sahaba ikram. E ou kone, kan nou koz Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, Allah, Allah, pou montre ou ki nivo li tranpe dan tasawwouf, ki nivo iman li ena, li bon pou konpran kelke soz. Petet parski pa tou dimoun ki gagn lokazion asiz dan enn klas avek enn oustaz, ou avek enn sheikh, enn qari, nou panse ki hadith, hadith se ke parol de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Non, non. Hadith de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li vinn de so aksion osi. Par exanp, kan finn dir kelke soz, le Profet sallallahu alayhi wa sallam pa finn reponn, se enn hadith. Li vinn de so reaksion, fason ki li reazir kan enn aksion finn paret. Par exanp, bann sahaba ikram dir, nou ti fini kone kan Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa ti dakor avek kelke soz. Koman? Se enn hadith. Koman? Li dir lor so fron, nou ti trouv ena enn lavenn, e kan li manifeste, li manz so koler, li absorb so koler, nou trouv sa lavenn la paret lor so fron, nou fini kone ki nou Rasoul alayhi salatu wa salam pa ti pe dakor. Donk, hadith, ena parol de Rasoul alayhi salatu wa salam, ena aksion de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e ena fason ki li reazir. Donk, koumsa, ena bann dimoun, zot pa ti dakor, ou zot pa dakor, ki premie khalif, khalifa, premie dimoun ki diriz Leta Islamik, se Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Bann gran istorien fer mansion, zot dir ke Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn fini donn bann sign ki apre li, se Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu ki pou pran labar. Koman? Mo donn ou enn lexanp. Enn fwa, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti al dan enn vwayaz. Li ti kit Madinatul Munawwara. Kan li kit Madinatul Munawwara, li ale, bann sahaba ikram ki ti reste, parmi ladan, ti ena Sayyidina Abu Bakr. Moman, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li rant dan Masjid Nabawi. E kan li rantre, imazine ou lor musalla, lor premie saf, Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu pe fer namaz, limem imam, limem pe diriz mousalman. Allah so Rasoul radiyallahu ta'ala anhu, ki kelke soz finn arive. Evantielman, Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu finn konpran ki Allah so Rasoul finn vini sallallahu alayhi wa sallam. Dan sa moman la, li pe rekile, ou imazinn sa loner, ou imazinn sa izzat. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Abu Bakr, kontign sa namaz la." Allah! O Abu Bakr, kontign fer sa namaz la, kontign dirize kouma imam. Listwar fer mansion, dan halat namaz, alor ki Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, li imam, li lev lame, li remersie Allah, li dir, "O Allah, mo remersie ou pou sa ni'ma, mo remersie ou pou sa faver ki ou finn fer lor mwa, pou Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir mwa, kontign diriz namaz." Me li rekile, li vinn an aryer, Allah so Rasoul kontign sa namaz la, terminn sa namaz. Kan namaz termine, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Abu Bakr, kan mo'nn donn ou permision pou kontign fer namaz, kifer ou vinn par deryer? Ki rezon ou rekile, ou vinn par deryer?" Li dir, "Ya Rasoulallah sallallahu alayhi wa sallam, zis ou finn dir sa parol la mem, li ase pou mwa. Mo pa bizin plis lot oner ki sa. Zis ou finn dir, "O Abu Bakr, kontigne," sa mem sifi pou mwa. Me ya Rasoulallah sallallahu alayhi wa sallam, mwa mo res par devan, alor ki Rasoulallah sallallahu alayhi wa sallam par deryer mwa, sa mo leker zame pa pou aksepte. Sa respe, sa muhabbat, sa adab ki mo ena pou ou, ya Rasoulallah sallallahu alayhi wa sallam, li pa permet mwa pou ki mwa mo devan, ou ou par deryer de mwa. Ya Rasoulallah sallallahu alayhi wa sallam, Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, so plas kote, par devan Rasoulallah sallallahu alayhi wa sallam, e deryer Rasoulallah sallallahu alayhi wa sallam, ou pou gagn Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Si azordi, pe inport kisannla par devan, imam inn rate, inn an retar, personn pa pou kapav rekile, imam vinn par devan. Ou imazine ou si sa ti posib la, eski ou ti pou reazir koumsa? Montre ou respe, adab ki sa de gran personaz la ti ena, l'un à l'autre. E ou kone, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li koz konsernan Sayyidina Abu, li bon fer sa bann zanfan la kone ki beta, sa mehfil ki ou pe asize zordi aswar, sa plas ki ou finn vini zordi aswar, Allah pe desann barakat par barakat nom de Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Nour pe desann dan sa plas la par barakat sa gran personaz la, so nom Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Ki rezon? Yer, mem plas ki ou ti ete, kan imam finn debout lor minbar, kan li fini resit sa ayat, "إن الله وملائكته يصلون على النبي." Kan li fini resit Durud salam lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn dir apre? "أفضل البشر بعد الأنبياء." N'est-ce pas? Ou kone sa fraz la ki ete sa? Se pa enn fraz ki limam inn dir par limem, se enn hadith de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, o bann sahaba ikram, o bann beta, tou bann selwi ki pe ekoute, ekout atantivman. Bann meyer kreatir, bann meyer om, meyer leker ki finn vini lor sa dunya la, se bann anbiya, bann nabi, bann rasoul. Sa bann dimoun la, se bann meyer kreatir, bann meyer om ki Allah finn anvoye lor dunya. Zot vini, zot iliminn sa dunya. Li dir koumsa mem, apre tou sa bann nabi, bann rasoul ki finn vinn lor dunya, zordi mo donn zot enn nom. Allah. Allah. Eski ou pe konpran dan kisannla so majlis ou pe asize? Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, zordi, o bann sahaba ikram, ekout atantivman, mo donn enn nom zordi. Apre tou bann nabi ki marse lor dunya, apre tou sa bann leker ki vini pou gid nou, pli meyer leker ki sa dunya finn temwagne, pli meyer om ki sa dunya finn temwagne, apre bann nabi, bann rasoul, se mo kamarad Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala. Allah, Allah. Sa bann zanfan ki la, sa bann ser ki pe ekout mwa, sa bann frer ki pe ekout mwa, remersie Allah. O Allah, sa tigit letan ki mo ti bizin pase lor dunya, ou'nn donn mwa tawfik pou met mo prezans dan enn tel kalite personaz so mehfil, dan enn tel kalite majlis ki mo pe aprann lavi de meyer insan apre bann anbiya. Allah. Kifer li meyer insan? Kifer? Parey kouma li finn fer bon aksion, Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala finn fer bon aksion. Parey kouma li finn kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann lezot sahaba ikram osi finn kontan. Me ki rezon? Kan ou tann enn imam, enn maulana, enn mufti, pe koz enn hadith, li'nn rakont enn hadith, me bizin enn rezon spesifik pou amenn sa parol la, n'est-ce pas? Mo dir ki sa garson la, limem pli malin. Kifer? Parski dan enn sertin size, dan enn sertin formasion, so konesans, li boukou gran, n'est-ce pas? Lakoz sa ki nou dir li malin. Me ki rezon finn dir, o Abu Bakr, ou mem meyer insan ki finn vinn lor dunya apre bann nabi, bann rasoul? Ki rezon? Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala, letan finn ariv ler pou nou termine, mo bann frer, mo termine lor sa dernie riwayat la. Inshallah, lane prosenn, nou rekoz enn tipe lor Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala. Enn dernie riwayat, nou termine. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala, li dir, e kan Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn kit dunya, nou'nn fini fer enn nominasion, nou tou, inanim, nou'nn aksepte ki meyer parmi nou pou diriz nou la, se Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala, kifer, a ne pa oubliye ki kan Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti malad, pa ti pe kapav vinn lor musalla, li apel Aisha radiyallahu ta'ala anha, li dir, "O Aisha, dir ou papa ki limem bizin debout lor musalla, li diriz namaz." Samem ti pli gran sign ki, o Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, kan Allah so Rasoul pou ale, responsabilite de sa musalla pou vinn lor ou ledo, ou fer travay la korekteman. E kan ou pou etidie enn tipe, letan pa permet mwa pou rakont lavi an antie de Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, ou kone ki bann problem li fer fas. Li fer fas bann fo profet. Ena ankor finn vini, zot dir ki mwa, momem ki dernie profet. Linn fer problem zakat. Sertin dimoun finn aret donn zakat. Linn fer fas a bann problem ki enorm. Samem Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Umar, li dir, zis kelke moman avan li kit dunya, mo'nn koumans remark kelke soz etranz avek li. Li dir Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, apre namaz Fajr, mo trouv li sort dan lezalantour de Madina. Li ale, apre li revini. Enn zour, de zour, trwa zour, kat zour. Finalman, mo'nn anvi kone ki Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu pe fer, ki li al fer tou le gramatin, toulezour koumsa. Kifer li kit sa lantouraz de Madinatul Munawwara? Ki li al fer? Li dir, finalman, mo'nn swiv li. Mo'nn swiv li apre namaz Fajr. Mo trouv li, li kit, koumadir, le bordure de Madinatul Munawwara la. Li marse, marse, marse. Mo trouv li rapros avek enn ti lakaz, enn vie lakaz. Mo trouv li rant alinteryer. Apre dezer e dezer, mo trouv li sorti, bes so latet, li remarse, li vinn dan Madinatul Munawwara. Landime, mem zafer. Apre, mem zafer ankor. Finalman, enn zour, kan linn fini sorti, li pe ale, mo rant alinteryer. E kan mo'nn rant alinteryer, ki mo'nn trouve? Mo'nn trouv enn vie madam. Enn vie madam, ki sa madam la, dapre listwar kan nou etidie, sa madam la, li andikape. E sa madam la, li aveg. Sayyiduna Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, li ti pe vini, li ti pe netway sa lakaz la. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu dir, "O gran dimoun, sa dimoun ki vini toulezour la la, ou kone kisannla sa? Kisannla?" Li dir, "O beta, mo pa mem konn so nom. Li rantre, zame linn dir mwa so nom e zame linn koze. Zame linn dir mwa kiksoz. Si sa dimoun la, li vini, beta, li netway mo lakaz. Li fer bann travay." Finalman, ariv enn moman, Sayyiduna Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala, Allah, Allah, Allah. Selwi ki gagn taalouk avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Selwi ki so profeser se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Selwi ki dan so leker li met Allah ek Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li bien difisil pou rivaliz avek li lor kote bon aksion. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, kan Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu finn kit dunya, finn ale, li dir, "Be, mintnan sa aksion la, les mo kontign fer khidmat sa gran dimoun. Mo ale, mo osi, mo kontign fer sa aksion la." Li dir, "Mo'nn ale, mo'nn kontign netwaye, mo'nn kontign." Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu ti pe donn sa gran dimoun la manze. Enn zour, de zour, trwa zour, kat zour, sink zour, sa gran dimoun ki ti aveg, li dir avek Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, "O foulan, o intel, dir mwa enn zafer. Sa dimoun ki ti pe vini avan, to kamarad la, linn aret vini, linn intiqal." Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu etone, koman enn personn ki e viey, aveg, pa trouve, pa kapav marse, linn fini kone ki Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu n'est plus dans ce monde, alor ki nouvel la pa'nn vini mem. Li dir, "O gran dimoun," Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu dir, "O gran dimoun, kouma ou kone ki se pa limem ki pe vini la? Kouma ou kone ki se mwa? Kouma ou kone ki mo kamarad, evantielman mo kamarad finn kit dunya? Me kouma ou kone ki pa li sa, mwa sa? Kouma ou kone pa Abu Bakr Siddiq, Umar sa?" Li dir, "O beta, kan ou'nn vini, ou'nn netway mo lakaz, pena problem. Me ou'nn vini, ou'nn donn mwa manze, non? Manze la pa parey." "Kouma sa pa parey? Li ti pe donn ou manz tam, mwa osi mo vini, mo donn ou manz tam." Li dir, "Beta, ou kamarad, li ti ena boukou fikir pou mwa, li kone mo enn vie dimoun. Li dir, avan li donn mwa manz sa tam la, li asiz kot mwa, li ouver sa tam la, li tir sa lagrin ki ena alinteryer la, answit li donn mwa manz zis sa laser la. Twa, beta, kan to'nn vini, to'nn donn mwa tam la avek so lagrin. To pa'nn gagn traka, atansion ki mo blese avek sa nwayo sa lagrin la. To kamarad toultan ti pe tir sa lagrin la, ti pe donn mwa manze. Mo'nn fini kone ki de dimoun diferan sa." Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, kan finn tann sa, Kan nou pe dir afdalul bashar, pli meyer dimoun, toulede fer bon aksion la, me get sannla la so bon aksion, get lot la la so bon aksion. Enn selwi ki Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, o bann dimoun, o bann selwi ki fer faver lor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam, limem, li pa pou kapav retourn li faver ki li finn fer. Sa dimoun la, faver ki li finn fer pou mwa, mo pa pou kapav retourn li. Sa se zis Allah Azza wa Jal ki pou retourn li sa le jour du jugement. Se Sayyiduna Abu Bakr Siddiq ta'ala anhu, amin mal. Alafin, mo'nn deza tann li, mo pa pou rant an detay ladan. Alafin, li dir, Allah so Rasoul dir, "O Umar, ki to'nn kite pou to fami?" Li dir, "Ya Rasoul-Allah, lamwatie mal, lamwatie larzan ki mo ti ena, lamwatie mo'nn met dan semin Allah, lamwatie mo'nn gard pou mo fami." Kan ariv Sayyiduna Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, Allah so Rasoul poz kestion. Indirekteman pe dir, "O Asma radiyallahu ta'ala anha, ou'nn fini gagn jannat ou." Sa se Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. O bann zenn ki la, o bann dimoun ki la, kone kisannla so majlis ou'nn vini, ou'nn vini, selwi ki fer muhabbat avek mwa, anter li pre avek mwa. Allah, Allah, selwi ki ena sa kalite muhabbat avek mwa lor dunya, dan kabar osi, axirat osi, li pou pre avek mwa, anter li pre avek mwa. E Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, o bann dimoun, parey kouma zot lizie pe trouve, parey kouma zot pe temwagn sa lor dunya, dan so kote drwat ti ena Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Dan so kote gos ti ena Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. Li dir, get sa senn, get kiksoz ki zot pe trouve zordi, get kouma nou ete zordi, sa mem senn, sa mem limaz ki ou pe trouve ozordi, zour Kiyamat, koumsa mem ou pou trouv mwa pe leve, dan mo kote drwat pou ena Abu Bakr Siddiq, dan mo kote gos pou ena Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. Allah, ki kalite izzat! Leson ozordi, moral de seki mo'nn rakont ou, se kwa? O bann zenn ki la, si zot anvi vremem, a sak fwa mo dir li, nou problem se dunya, dunya, dunya. Nou problem se larzan, larzan, larzan. O bann zenn ki la, si vremem mo anvi gagn dunya, demann Allah axirat, Allah pou donn nou dunya e axirat. Ou kone beta, bann zenn, bann zanfan ki la, kan ou gagn swaf, ki ou dir? Donn mwa enn tigit delo, nespa? Me kan ou mama ou papa donn ou delo, sa delo la pa zis vini koumsa. Sa delo la, li vinn dan enn ver. Sa ver la, mo bann frer, se dunya sa. E sa delo, se axirat. Selwi ki demann delo, selwi ki demann axirat, Allah donn li ver, donn li dunya e donn li axirat osi. Bann zanfan, kan demann dwa, demann dwa, "O Allah, fer mwa gagn jannat ansam avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam." Dwa ki bann zanfan bizin fer, ki, "O Allah, fer mwa viv kouma enn vre mousalman e fer mwa intiqal kouma enn vre mousalman. O Allah, donn mwa tawfik ki toulezour mo fer ibadat pou ou. O Allah, donn mwa tawfik ki toulezour mo lir Koran." E bann mama ki pe ekout mwa, nou dir, enn ti konsey mo done, nou termine. Zot ki boukou pli gran ki mwa, mem bann frer ki la, bann papa ki la, Ramadan finn pase. E nou dir ki ler tahajjud dwa pa rezete. E tout au long de l'année, antan ki enn paran, pena okenn mama, pena okenn papa ki pou kontredir mwa. Ou dakor avek mwa, ou fer sa dwa, "O Allah, protez mo zanfan. O Allah, donn mo zanfan enn bon plas travay. O Allah, donn mo zanfan lasante. O Allah, donn mo zanfan enn bon konesans. Fer mo zanfan pas lexame. Fer mo zanfan res konekte avek din al-Islam." Ou fer sa dwa la, nespa? Enn fason ki tou seki ou finn dir la, la, ena enn sel dwa rezim sa. O bann paran, parey kouma ou finn gagn traka ki ou zanfan bizin gagn bon plas travay, ou zanfan bizin ena tel degre, tel metriz, ou leve tahajjud, ou fer sa dwa la. Komie paran parmi nou, komie papa parmi nou, dan Ramadan, ler tahajjud finn lev lame, dir, "O Allah, sa zanfan ki ou finn donn mwa, donn tawfik sa mem zanfan ki parmi ou bann wali, ou donn li sa daraja, li vinn enn wali li osi." Si ou anvi ki vremem Allah protez ou zanfan kont shaitan, Allah fer ou zanfan fer sikse lor dunya ek axirat, dwa enn mama pa rezete. O bann mama ki pe ekout mwa, o bann papa ki pe ekout mwa, nanye pa inposib pou Allah Azza wa Jal. Linposib pa existe. Lev lame, fer sa kalite dwa la pou zanfan, ki, o Allah, donn tawfik ki mo zanfan vinn enn parmi to bann wali. O Allah, donn mo zanfan sa kalite iman, ki avan li kit dunya, li gagn lokazion fer ziyarat Rasoulillah, sallallahu alayhi wa sallam. Nou pa konn demann dwa. Se sa le problem. Ki, o Allah, kan nou pe al fer hajj, o Allah, kan nou pe al fer oumra, meyer plas ki nou rouh kapav sorti, ke se swa li dan Makkatul Mukarrama ou li dan Madina, o Allah, donn nou tawfik ki nou rouh sort laba. Se bann dwa a demande. E Allah so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, li dir, selwi parmi zot ki li kapav gagn so lamor dan Madinatul Munawwara, ki li gagn, ki li zwenn avek lamor dan Madinatul Munawwara. Allah, dwa, o Allah, donn nou tawfik. Sa sosiete la pe degrade zour apre zour. Bann zanfan pe tom dan move semin. O Allah, nou dir, ihdina sirat al-mustaqim. O Allah, donn tawfik. Swazir mo zanfan, ouver so leker enn tel kalite fason, desann sa kalite iman la dan so leker, ki, o Allah, mo zanfan li vinn enn parmi ou bann wali. Inn ariv ler pou fer sa dwa la. Pourkwa zame ou fer li? Kifer? Fer dwa, bann frer, fer bann dwa ki sa pou rapros avek Allah. Nou fer dwa ki par barakat Sayyidina Abu Bakr Siddiq, radiyallahu ta'ala anhu, so zefor ki li finn fer, so kontribision pou din al-Islam, Allah Azza wa Jal fer nou maghfirat. Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik, bar bar dan nou lavi, kan ena bann majalis, bann program spirituel de se genre, Allah donn nou tawfik pou asize. Allah Azza wa Jal fer nou maghfirat, Allah met nour dan kabar nou bann gran dimoun ki kit dunya, Allah ed nou bann frer isi an Palestine. وما علينا إلا البلاغ. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صلى الله على محمد، صلى الله.